Yo nunca creí en los secretos que se guardan entre paredes vecinas, hasta que Óscar me arrastró a esa habitación oculta y me obligó a mirarme en un espejo que no reconocí. En ese instante, mi vida en Castellón se rompió como un vaso contra el suelo de baldosas antiguas, y el amor que siempre negué salió a flote, ahogándome en su verdad cruda. ¿Cómo podía odiarme tanto por desear lo que mi cuerpo gritaba en silencio, mientras el mundo a mi alrededor fingía que no existía? Pensé que mi vida era un guión predecible. Manuel, el chico de 28 años que trabajaba en la fábrica de cerámica de la periferia de Castellón, con las manos siempre manchadas de arcilla roja y el corazón enterrado bajo capas de rutina. Cada mañana, el sol del Mediterráneo se colaba por las persianas de mi piso en el barrio del Raval, un laberinto de calles estrechas donde el olor a mar y a pan recién horneado se mezclaba con el humo de las chimeneas industriales. Mi familia, esos pilares de fe católica que rezaban el rosario los domingos en la Basílica de Santa María, me había educado para ser el hombre recto, el que no cuestiona, el que se casa con una chica del pueblo y engendra hijos para perpetuar el apellido. Pero en lo más hondo, donde nadie miraba, yo sentía un vacío que no explicaban las misas ni las cervezas con los amigos del equipo de fútbol local. Óscar vivía al lado, en el tercer piso del mismo bloque de hormigón agrietado que databa de los años 70. Era el tipo de vecino que pasa desapercibido al principio, alto, de hombros anchos forjados en gimnasios improvisados con pesas caseras, con una barba incipiente que le daba un aire de artista callejero. Llegó hace 2 años desde Valencia, huyendo de no sé qué demonios personales, y se ganaba la vida como profesor de guitarra en una academia cutre del centro. Sus mañanas empezaban con el rasgueo de cuerdas que se filtraba por la pared compartida, melodías flamencas que me despertaban con un cosquilleo inexplicable en el pecho. Al principio, lo ignoraba, era solo ruido, como el tráfico de la N340 que rugía abajo. Pero poco a poco, sus ojos castaños, profundos como el Golfo de Santisteban, empezaron a cruzarse con los míos en el rellano, y en esas miradas breves, yo veía un reflejo de mi propia confusión. Mi relación con Laura era el ancla que me ataba a la normalidad. Nos conocimos en la Feria de la Magdalena, esa explosión de pólvora y vino que transforma Castellón en un carnaval de fuego durante marzo. Ella, con su vestido de lunares y su risa contagiosa, era la hija del dueño de la pescadería en el mercado central. «Eres el tipo estable que necesito», me dijo una noche, besándome con la urgencia de quien busca refugio. Nos comprometimos 6 meses después, en una cena familiar donde mi madre lloró de alegría y mi padre me palmeó la espalda, murmurando algo sobre hombres de verdad. Pero en la cama, con su cuerpo suave presionado contra el mío, yo cerraba los ojos y pensaba en las manos callosas de un desconocido, en el roce de una barba contra mi cuello. Era un pecado que me carcomía, un susurro que ahogaba con oraciones apresuradas antes de dormir. La presión crecía como la marea en la playa del Pinar. En el trabajo, mis compañeros bromeaban sobre maricones en las pausas para el café, riendo con esa crudeza valenciana que disfraza el miedo. «Mira a ese, con su pañuelo rosa, ¿eh?» Como si Castellón necesitara más de eso, decían, y yo asentía, sintiendo el nudo en la garganta. En casa, mi madre me recordaba las visitas al confesor, insistiendo en que el diablo tienta a los débiles. Y Laura, bendita sea, planeaba la boda con una ilusión que yo no podía igualar. «Imagina nuestros niños corriendo por la playa», decía, y yo sonreía, pero por dentro me desangraba. ¿Cuánto tiempo más podía fingir? Cada noche, tumbado en la oscuridad, me tocaba en silencio, imaginando no su curva de cadera, sino la fuerza de un torso masculino, el sabor salado de piel sudada bajo el sol de agosto. Era mi cárcel invisible, y Óscar, sin saberlo aún, sostenía la llave. Todo empezó con un favor inocente. Una tarde de julio, cuando el calor asfixiante hacía que el asfalto de la Avenida del Mar se ondulara como un espejismo, Óscar llamó a mi puerta. «Manuel, ¿tienes un destornillador? Esta mierda de lámpara se ha jodido otra vez». Su voz era ronca, con ese acento valenciano que arrastraba las R's como olas rompiendo en la costa. Abrí, sudando en mi camiseta raída, y él entró sin pedir permiso, oliendo a colonia barata y a tabaco. Mientras él forcejeaba con la bombilla en su salón, yo me quedé en el umbral, observando cómo sus músculos se tensaban bajo la camisa desabotonada. «Joder, este piso es un horno», gruñó, quitándose la prenda con naturalidad, revelando un pecho salpicado de vello oscuro y una cicatriz curva en el hombro, como un río seco. Mi mirada se clavó allí,
y por un segundo, el mundo se detuvo. Él lo notó, o eso creí, porque se giró con una sonrisa torcida. No muerdo, vecino. Ven, ayúdame con esto. Esa noche, no pude dormir. El roce accidental de su brazo contra el mío, el calor de su piel, se repetía en bucles en mi mente. Me levanté, caminé hasta la ventana que daba al patio interior compartido, y lo vi fumando en su balcón, la brasa del cigarro iluminando su rostro en penumbras. Nuestros ojos se encontraron a través de la noche, y él levantó la lata de cerveza en un brindis silencioso. Fue el primer hilo que se soltó en mi tapiz de mentiras. Los días siguientes fueron un baile torpe de proximidad. Compartíamos el ascensor, charlábamos sobre el equipo de baloncesto local o el escándalo del ayuntamiento con los fondos para las fallas. Él me invitaba a cervezas en el bar de la esquina, El Pirata, donde el dueño ponía música de Joaquín Sabina y servía tapas de boquerones en vinagre. Eres demasiado serio, Manuel, me decía, clavando esos ojos que parecían leer mis grietas. La vida no es solo arcilla y facturas. Hay que romper algo de vez en cuando. Yo reía, pero su presencia me desarmaba. Una vez, borracho de estrella y confidencias, le conté sobre Laura, sobre la presión de la boda. Él asintió, serio. El amor no se fuerza, tío. Si no te quema por dentro, no es real. Sus palabras se clavaron como espinas, y esa noche, solo en mi cama, lloré por primera vez en años, no por ella, sino por el hombre que nunca había sido. El Vica CHA me empezó a filtrarse como humedad en las paredes. Laura notaba mi distancia, mis excusas para no tocarla. ¿Estás raro, amor? ¿Es el trabajo? Preguntaba, y yo mentía, culpando al calor, a las horas extras. Mi madre, en una visita sorpresa, me encontró mirando un anuncio de desfile del orgullo en Valencia. Virgen Santa. ¿Qué es esa porquería? Apágalo, Manuel, antes de que el Señor te vea. Su voz era un látigo, y yo obedecí, sintiendo la vergüenza como ácido en las venas. En el trabajo, un compañero me pilló con el móvil abierto en una foto de dos hombres besándose, un lapsus, un scroll accidental y las bromas se volvieron cuchillos. Cuidado, Manolo, que te contagias. Reí, pero por dentro me rompía, capa tras capa. Óscar era mi refugio involuntario. Una noche de tormenta, cuando el levante azotaba las persianas como un amante celoso, llamé a su puerta. No puedo dormir con este jaleo. Mentí, era el caos en mi cabeza. Me dejó entrar, y su piso era un caos ordenado, guitarras apiladas contra paredes pintadas de azul marino, pósters de Almodóvar y fotos de playas desiertas. Nos sentamos en el sofá raído, con una botella de vino tinto entre nosotros. Hablamos de todo y de nada, de la soledad de Castellón en invierno, de cómo el mar engulle secretos. Yo huí de Valencia porque no podía respirar, confesó de pronto, su voz baja como un secreto. Mi familia. No entendía. Me miraban como si fuera una mancha en la alfombra. Sus ojos se nublaron, y por primera vez, vi su vulnerabilidad, un espejo de la mía. Extendí la mano, toqué su rodilla sin pensar, y él no se apartó. El trueno retumbó fuera, pero dentro, el silencio era ensordecedor. Desde entonces, las visitas se volvieron hábito. Cocíamos paella en su cocina diminuta, el azafrán tiñendo el aire de oro, y reíamos hasta que dolía el estómago. Él me enseñaba acordes en la guitarra, sus dedos guiando los míos, y en esos momentos, el mundo se reducía a su aliento cálido en mi oreja. Pero el DNN crecía. Laura planeaba la luna de miel en Benidorm, mi madre compraba encajes para el vestido, y yo me ahogaba en mentiras. Una tarde, solo en su baño, vi un libro en la repisa, El hijo del hombre de Pérez Reverte, con una nota pegada, para los que se atreven a ser. Lo leí esa noche, y las palabras me cortaron, hombres amando hombres en la España franquista, silenciados, perseguidos. Era mi historia, escrita antes de nacer. El turning point llegó como un mazazo. Era un sábado de septiembre, el aire cargado del olor a jazmín del patio. Óscar me invitó a arreglar algo en su piso. Ven, tengo una sorpresa. Subí, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. Me llevó no al salón, sino a una puerta camuflada detrás de un armario en su dormitorio, una habitación secreta, un cuartito olvidado que los constructores de los 70 habían sellado.
La abrió con una llave oxidada, y la luz de una bombilla desnuda iluminó el espacio, paredes forradas de fotos Polaroid, recortes de revistas queer de los 90, un colchón viejo cubierto de mantas, y en el centro, un espejo de cuerpo entero, agrietado pero implacable. «Siéntate», dijo, su voz temblando por primera vez. Me obedeció, y él se arrodilló frente a mí, sus manos en mis rodillas. «Manuel, no puedes seguir fingiendo. Te veo romperte cada día». Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, era como si me hubiera desnudado el alma. Soy como tú», balbuceé, las palabras saliendo como veneno expulsado. Él asintió, y entonces me besó no con ternura, sino con la furia de años reprimidos. Sus labios eran ásperos, su barba raspando mi piel, y yo respondí, devorándolo, mis manos en su espalda, clavando uñas en carne viva. Caímos al colchón, cuerpos enredados en un torbellino de sudores y gemidos ahogados. Fue crudo, desesperado, él encima, empujando límites que yo ni sabía que tenía, susurrando mírate, mírate de verdad mientras yo gritaba su nombre contra la pared. En el espejo, vino al Manuel de la fábrica, sino a un hombre liberado, ojos brillantes de lágrimas y éxtasis. Pero el clímax de esa noche no fue el placer, fue el después. Tumbados, jadeantes, él me contó su historia, el rechazo de su padre en Valencia, las noches en bares clandestinos, el VIH que casi lo mata pero le enseñó a vivir. «Esto no es pecado, es tu verdad», dijo, trazando mi pecho con un dedo. Yo lloré, no de vergüenza, sino de alivio roto. Por primera vez, me sentí entero. Pero al amanecer, la realidad irrumpió, mi teléfono vibraba con mensajes de Laura. «¿Dónde estás? Mamá dice que vengas a probar el traje». El pánico me invadió, y huí, jurando que era un error, un sueño febril. Los días siguientes fueron un infierno de negación. Volví a mi rutina como un autómata, turnos en la fábrica donde el torno giraba arcilla en platos perfectos, mientras mi mente repetía el sabor de Óscar, salado como el mar de El Pinar. En casa, Laura me abrazaba con más fuerza, como si intuyera el abismo. «Estás pálido, mi amor». «¿Todo bien?». Asentía, besándola en la frente, pero mis labios sabían a traición. Por las noches, me masturbaba furiosamente en la ducha, imaginando su peso sobre mí, y luego me arrodillaba en el baño, rezando por perdón que no llegaba. Dios, si existías, ¿por qué habías puesto ese fuego en mí? Óscar respetó mi silencio al principio. Nuestras miradas en el rellano eran dardos cargados de promesas rotas. Pero una semana después, me esperó en el bar El Pirata, con una cerveza esperándome en la barra. «No puedes huir de ti mismo, Manuel». Su voz era un murmullo bajo la música de Camarón de la Isla. Me senté, temblando. Fue un error. Tengo a Laura, la boda. Mi vida. El río, amargo. Tu vida es una jaula que tú mismo cerraste. ¿Cuánto más vas a sangrar por encajar? Sus palabras me golpearon como el viento mistral, y conté, entre sorbos, mi infancia, el padre ausente en la mili, la madre viuda que me vestía de blanco para las procesiones, el primer cross en el instituto, un chico de pelo rubio que jugaba al waterpolo, y cómo lo reprimí hasta que el recuerdo se pudrió. Él escuchó, sin juzgar, y al final, me tomó la mano bajo la mesa, un gesto simple que me deshizo. «Ven conmigo esta noche». «No a la habitación». «Solo». «Habla». Fui, porque el vacío era peor que el miedo. En su salón, con la guitarra olvidada en la esquina, nos sentamos en el suelo, backs contra la pared. Hablamos hasta el alba, de la homofobia en los pueblos valencianos, de cómo el orgullo en Castellón era un chiste comparado con Madrid, de los suicidios que no se contaban en las noticias locales. Yo intenté una vez, confesó, mostrando una cicatriz fina en la muñeca. Pero el mar me salvó. Caminé por la playa hasta que las olas me lavaron el dolor. Lágrimas mías se unieron a las suyas, y nos besamos de nuevo, más lento, explorando no solo cuerpos, sino almas magulladas. El DNN se volvió insoportable. En el trabajo, un compañero me confrontó: «Oye, Manolo, te vi con el profe de guitarra». «¿Qué coño pasa?». El rumor se extendió como pólvora en las fallas. Mi jefe, un viejo falangista, me miró con desconfianza en la pausa del almuerzo. En casa, mi madre llegó con un rosario y un sermón: «He oído cosas, hijo».
No me hagas avergonzarte ante Dios y los vecinos. Laura, intuitiva como siempre, encontró un mensaje en mi móvil: te echo de menos, de Óscar, que olvidé borrar. ¿Quién es él? ¿Me engañas? Gritó, ojos rojos en la cocina iluminada por la luz fría del fluorescente. Mentí, balbuceé excusas sobre un amigo del trabajo, pero ella vio la verdad en mi pánico. Eres gay, ¿verdad? Todo encaja. Su voz se quebró, no de ira, sino de pena. Pensé que me querías. La abracé, sollozando, pero era a él a quien invocaba en silencio. Esa noche, solo, caminé por las ramblas hasta el puerto, donde las luces de los barcos parpadeaban como estrellas caídas. Me senté en el muelle, pies colgando sobre el agua negra, y consideré saltar. El peso de las expectativas de familia, pueblo, tradición me aplastaba. ¿Valía la pena vivir a medias? Recordé las palabras de Óscar: la verdad quema, pero la mentira te consume. Llamé a su puerta al amanecer, empapado de lluvia y desesperación. Él abrió, despeinado, y me arrastró dentro sin palabras. En la habitación secreta, nos amamos con una urgencia que rayaba en la violencia, mordidas en hombros, uñas arañando espaldas, gemidos que ahogaban el rugido del mar lejano. Era catarsis, no placer, un exorcismo de demonios internos. Pero el mundo no espera a que te recompongas. Al día siguiente, Laura me dejó una nota en la puerta: no vuelvas hasta que seas honesto. Te quiero, pero no así. Mi madre, alertada por chismes del barrio, me esperó en el salón con mi padre, que había venido de Borriana. Eres una vergüenza, escupió él, puño cerrado sobre la mesa de formica. En mi casa, no hay sitio para pervertidos. Sus palabras fueron balas. Yo, inmóvil, sentí el suelo abrirse bajo mis pies. Huí a casa de Óscar, donde él me envolvió en sus brazos, susurrando: lo superaremos. Pero el dolor era un animal vivo, royéndome las entrañas. En las semanas que siguieron, el BKCH se volvió rutina cruel. El trabajo se volvió hostil, turnos extras sin paga, miradas que quemaban. El barrio murmuraba: el maricón del Raval. Mi familia cortó lazos, mi madre dejó paquetes de comida en la puerta pero nunca abrió. Laura, en un gesto de misericordia, me envió un mensaje: encuentra tu paz. Yo lo haré. Y Óscar. Él era mi salvavidas, pero también mi espejo de culpas. No puedo arrastrarte conmigo, le dije una noche, mientras fumábamos en el balcón. Te mereces alguien libre. Él me besó, feroz. Eres libre si lo eliges. El resto es ruido. El punto de quiebre se acercó como una ola traicionera. Una tarde de octubre, con el viento sur trayendo olores de naranjos maduros, recibí una llamada de mi hermana pequeña, la única que aún hablaba conmigo. Papá está mal, Manuel. Infarto. Quiere verte. Corrí al hospital de Castellón, el provincial, donde el olor a desinfectante me revolvió el estómago. En la UCI, mi padre yacía conectado a máquinas, piel cenicienta bajo tubos. Mi madre, ojos hinchados, me miró como a un extraño. Perdóname, hijo, murmuró él cuando despertó, voz ronca. No entendí. Lágrimas rodaron, era demasiado tarde para palabras, pero no para un abrazo torpe que olía a arrepentimiento. Salí del hospital cambiado, el corazón hecho trizas pero latiendo con nueva claridad. Fui directo a casa de Óscar, y en la habitación secreta, le conté todo. No más mentiras, juré, desnudándome no solo de ropa, sino de miedos. Nos amamos bajo la luz mortecina, cuerpos entrelazados como raíces en tierra seca, y en ese éxtasis, grité mi verdad al universo: soy gay, y estoy vivo. La confesión no liberó, encadenó. Al día siguiente, con el sol de noviembre tiñendo las hojas de los plátanos en la avenida del mar de un dorado melancólico, decidí enfrentar el mundo. Empecé por Laura, la llamé, voz temblorosa, y la invité a un café en la Plaza Mayor, bajo los arcos renacentistas donde los jubilados jugaban a las cartas. Ella llegó puntual, delgada, con ojeras que delataban noches en vela. No te odio, Manuel, dijo, removiendo el azúcar en su cortado. Solo duele que no fueras tú. Hablamos 2 horas, de sueños rotos, de la presión de ser la novia perfecta en un pueblo que juzga con sonrisas falsas. Al final, lloramos abrazados, y ella me dio su bendición: sé feliz. De verdad.
Fue un cierre limpio, como cerrar un libro con páginas amarillentas. Mi familia era otro monstruo. Mi padre salió del hospital una semana después, débil pero terco, exigiendo una reunión en su casa de Borriana. El viaje en bus por la AP7 fue un purgatorio, viñedos interminables bajo cielos grises, recordándome las uvas pisadas en la vendimia, jugo rojo como sangre. Llegué a la masía familiar, un caserío de piedra con gallinas picoteando en el patio. Mi madre cocinó paella negra, tinta de calamar tiñendo el arroz de oscuridad, como mi humor. Alrededor de la mesa, con mi hermana y tíos mudos como estatuas, mi padre habló primero: hijo, en mis tiempos, esto se curaba con una buena hostia y oración. Su voz era un eco del pasado, pero sus ojos, suavizados por la muerte rozada, traicionaban duda. Yo respondí, voz firme por primera vez: papá, no es una enfermedad. Es quien soy. Y Óscar. Él me salvó. El silencio fue ensordecedor, mi madre se persignó, mi hermana apretó mi mano bajo la mesa. No hubo perdón inmediato, solo un armisticio frágil. Date tiempo, dijo él, y salí de allí con el pecho menos pesado. El barrio era el verdadero campo de minas. En el Raval, las paredes oían más que las lenguas. La portera, doña Carmen, me saludaba con sonrisas ácidas: ay, Manuelito, cuida esa salud tuya. En el supermercado de día, vecinas cuchicheaban tras las estanterías de aceite de oliva. Óscar me aconsejaba paciencia: Castellón es conservadora, pero el mar cambia costas. Paseábamos por la playa del Salatar al atardecer, pies en la arena fría, hablando de futuro. Él soñaba con abrir una academia de música queer, yo con dejar la fábrica por algo creativo, tal vez alfarería artística, platos con motivos de olas y cuerpos entrelazados. Pero la realidad mordía: facturas acumuladas, miradas que dolían como sal en heridas abiertas. En el trabajo, el turning point laboral llegó como un despido disfrazado de reestructuración. Mi jefe me llamó al despacho, hediondo a tabaco y burocracia. Manolo, eres bueno, pero... el ambiente. Los chicos se quejan. Salí con una caja de herramientas y un finiquito magro, el orgullo hecho añicos. Caminé por las calles industriales hasta el puerto, donde los grúas descargaban contenedores como destinos inevitables. Llamé a Óscar, voz quebrada: me han echado. Por ser yo. Él vino corriendo, me abrazó en un banco frente al Mediterráneo, olas lamiendo el malecón. Es su pérdida. Ahora, vive. Esa noche, en la habitación secreta, transformamos rabia en pasión, él atándome las manos con una bufanda, susurrando órdenes que me hacían suyo, explorando límites con velas derretidas goteando cera en piel sensible. Fue dolor placentero, un ritual de renacimiento. La sociedad de Castellón, con su mezcla de devoción y hedonismo, me ponía a prueba. Durante la Semana Santa, las procesiones de pasos dorados y nazarenos encapuchados me recordaban mi propia máscara caída. Caminé entre la multitud en la Plaza de la Paz, el incienso asfixiante, y por primera vez, no me arrodillé. Un grupo de jóvenes del barrio me vio con Óscar, tomados de la mano, y silbaron: frikis. Él apretó mi palma, pero yo sentí la bilis subir. ¿Por qué no les partimos la cara?, gruñí. No con violencia, respondió. Convivir. Asistimos al Orgullo Local, un evento modesto en el Parque de la Folie, banderas arcoíris ondeando bajo palmeras, drag queens lip-syncando a Rosalía. Bailamos, sudados y libres, pero al volver, encontré huevos podridos en mi puerta. El odio era cotidiano, un sarpullido que picaba pero no mataba. Internamente, la lucha era titánica. Pesadillas me despertaban: mi padre muriendo sin perdón, Laura en una boda con otro, yo solo en una Castellón vacía. Óscar me ayudaba con terapia improvisada. Sesiones en la habitación secreta donde escribíamos miedos en papeles y los quemábamos en un cenicero. Cenizas esparcidas por el viento del balcón. El fuego purifica, decía, y en sus brazos, lo creía. Nuestra relación profundizaba, no solo sexo, aunque eso era fuego constante, posiciones que explorábamos como mapas desconocidos, sino intimidad cruda. Cocinaríamos fideo a los domingos, él tarareando bulerías, yo contando anécdotas de infancia que nunca había compartido. Pero el clímax se gestaba en lo familiar. Mi padre recayó, esta vez grave, neumonía postinfarto.
En el hospital, bajo luces fluorescentes que zumbaban como avispas, me pidió, tráeme a ese chico. Quiero conocerlo. Óscar vino, nervioso, con una guitarra colgada al hombro. En la habitación, tocaron una versión acústica de La Bikina, risas nerviosas rompiendo el hielo. Mi padre, tubos en nariz, sonrió débil. Tienes buen gusto, hijo. Perdóname por no verte antes. Fue un quiebre, lágrimas colectivas, un pacto sellado con un apretón de manos. Mi madre, al lado, murmuró una oración, pero su mano en mi hombro era cálida. Salí de allí renacido, pero el mundo aún conspiraba. Un artículo en el Levante local, escándalo en fábrica, despido por orientación sexual, me señalaba sin nombre pero con detalles obvios. El barrio estalló, llamadas anónimas, pintadas en la pared, maricón fuera. Óscar y yo nos mudamos temporalmente a un piso compartido en el centro, cerca de la concatedral, donde las campanas marcaban horas de esperanza. Allí, en noches de lluvia contra cristales empañados, planeamos escape, Valencia, quizás, con su escena vibrante. Pero Castellón era mi raíz, no huiría sin pelear. El caotrao emocional llegó en una cena familiar postalta de mi padre. En Borriana, alrededor de una mesa cargada de gambas al ajillo y vino de la tierra, anuncié, Óscar y yo vamos a vivir juntos. Y quiero que lo aceptéis. Silencio, tenedores suspendidos. Mi tío gruñó, esto es contra natura. Mi padre lo calló, basta. ¿Es mi hijo? Mi madre lloró, pero abrazó a Óscar, cuídalo. No fue euforia, fue real, con bordes ásperos, pero verdadero. Esa noche, conduciendo de vuelta bajo estrellas valencianas, grité de alegría en el coche, Óscar riendo a mi lado. La aceptación familiar fue un bálsamo, pero las heridas supuraban. En Castellón, el invierno de 2025 trajo nieblas que envolvían el castillo de la Lonja como un sudario, y con ellas, un frío que calaba hasta los huesos del alma. Óscar y yo nos instalamos en un ático modesto en el barrio del Paseo Ribalta, con vistas al río seco, irónico, porque nuestras vidas fluían ahora como caudal desbordado. Él daba clases en la academia, yo buscaba trabajo en talleres de cerámica artística, moldeando vasijas que simbolizaban mi transformación, grietas doradas en arcilla negra, kintsugi español. Nuestra rutina era un idilio frágil. Mañanas empezaban con café solo en la terraza, él rasgueando la guitarra mientras yo esbozaba diseños en un cuaderno raído. El sexo era nuestro lenguaje privado, mañanas perezosas con él despertándome con besos en el vientre, tardes de exploración donde usábamos aceite de oliva como lubricante, cuerpos resbaladizos en sábanas revueltas. Eres mi mar, me susurraba, y yo me perdía en su profundidad, olvidando el mundo. Pero el mundo irrumpía. Cartas de despido definitivas, facturas de luz que escalaban como deudas morales. El BKCH social se agudizó con un incidente en el mercado central. Comprando sepia para una cena, un vendedor habitual, viejo conocido de mi padre, me espetó. No quiero tu dinero, invertido. La multitud murmuró, algunos solidarios, otros con sonrisas lobunas. Óscar, que esperaba fuera, vio mi rostro pálido al salir. Denuncia, urgió. Pero yo negué, no vale la pena. Es su miedo, no el mío. Esa noche, en la cama, el pánico me invadió, ¿y si nos hacen daño? ¿Si te pierdo? Él me calmó con caricias lentas, penetrándome con gentileza hasta que el miedo se disolvió en gemidos. Estamos juntos. Eso es blindaje. La presión laboral me llevó a un taller en La Grao, el puerto pesquero donde redes secaban al sol como telarañas aladas. El dueño, un ceramista excéntrico llamado Paco, con tatuajes de anclas en los brazos, me contrató sin preguntas, aquí moldeamos lo que sale del horno, no lo juzgamos. Fue salvación, manos en arcilla húmeda, fuego del horno que purificaba como nuestras noches. Vendí mi primera pieza en una feria local, un plato con dos figuras entrelazadas, abstractas pero evidentes, y un comprador gay de Valencia lo alabó. Habla de libertad. Óscar lo enmarcó en la pared, orgullo en sus ojos. Pero el turning point personal fue una recaída. Una noche de enero, con el Levante aullando como Bansé, soñé con mi infancia. El cura del colegio tocándome inapropiadamente en confesionario. El primer beso robado a un amigo en la playa que terminó en puñetazos. Desperté gritando, empapado. Óscar me abrazó, pero yo lo aparté, no mereces esta mierda rota.
Huí al balcón, fumando un cigarro tras otro, el humo mezclándose con la niebla. Él salió, envuelto en una manta. Tu rotura es mi mapa. Déjame navegarla. Hablamos hasta el amanecer, confesiones crudas, su abuso en la adolescencia, mi autoodio masturbatorio adolescente. Lloramos, nos amamos contra la barandilla, el frío mordiendo piel expuesta, un acto de defiance contra la noche. La sociedad respondía en ecos. Un artículo en el periódico local, El amor prohibido en Castellón, testimonios, citaba anónimamente mi historia. Reacciones llovieron, apoyo en redes, pero también amenazas en el buzón, muere, sodomita en papel arrugado. Policía archivó como broma, pero el miedo se instaló. Óscar propuso mudarnos, Barcelona, con su caos liberador. Dudé, Castellón era mi sangre, salada y terca. El Cao Trao llegó en la Feria de la Magdalena, esa orgía de fuego y pólvora que purga pecados colectivos. En 2025, el ayuntamiento incluyó un desfile queer por primera vez, banderas arcoíris entre las fallas gigantes. Marchamos, manos unidas, bajo fuegos artificiales que estallaban como confesiones. Pero en la plaza de toros, un grupo de ultras nos rodeó, fuera, maricones. Puñetazos volaron, Óscar sangró de la ceja, yo un labio partido. Caímos, protegiéndonos mutuamente, hasta que la policía dispersó. En el hospital, costuras y yodo, nos miramos, esto es el precio. Pero en la habitación secreta esa noche, habíamos recreado una en nuestro ático, transformamos dolor en éxtasis, él lamiendo mi herida, yo montándolo con furia redentora, cuerpos marcados como mapas de batalla. Post-Cao Trao, la curación fue lenta. Mi padre, enterado, llamó, sois valientes. Protegeos. Laura envió flores, orgullosa de ti. El taller de Paco creció, expuse en Valencia, vendiendo piezas que hablaban de resiliencia. Óscar grabó un EP, Ojos abiertos, con letras sobre nosotros. Pero el trauma dejó cicatrices, noches de insomnio donde el odio susurraba dudas. Un día de primavera, plantamos un limonero en la terraza, raíces en tierra pobre pero fértil. Crecerá torcido, pero dará fruto, dijo él. Regamos juntos, manos sucias de tierra, y en ese gesto mandan, encontré paz. La primavera de 2025 en Castellón fue un renacer caprichoso. Almendros floreciendo en el Parque del Oeste, pero chubascos repentinos que lavaban calles como lágrimas tardías. Óscar y yo navegábamos esa dualidad, días de luz donde caminábamos por el desert de Les Palmes, inhalando pino y mar, besándonos en miradores con vistas al Golfo. Aquí empezó todo, decía él, recordando nuestra primera charla en El Pirata. Noches, sin embargo, traían sombras, yo despertaba con pesadillas de rechazo. Él con recuerdos de Valencia que lo dejaban mudo. Nuestra relación maduraba en capas. No era solo pasión, aunque eso ardía, sesiones donde explorábamos bandy con cuerdas de esparto. Él dominando con voz ronca, yo rindiéndome en éxtasis vulnerable. Era compañerismo, él cocinando gazpacho frío en veranos asfixiantes, yo masajeando sus hombros después de clases agotadoras. Discutíamos como amantes reales, celos por un alumno guapo que coqueteaba con él, mi inseguridad laboral cuando una exposición fallaba. Eres suficiente, insistía, y en sus brazos, lo creía. El mundo exterior evolucionaba a trompicones. El artículo del Levante generó un club de apoyo local, Aliados Arcoíris de Castellón, reuniones en un bar del centro con café y testimonios. Presidí una, voz temblorosa contando mi habitación secreta, Óscar me abrió los ojos, y el mundo intentó cerrarlos. Aplausos tímidos, pero reales, una lesbiana de Villarreal compartió su exilio familiar, un trans de La Plana su transición solitaria. Fue catarsis colectiva, hilos tejiendo red de seguridad. Laboralmente, florecí. Paco me promovió a socio en el taller, creamos una línea Identidades Cerámicas, piezas con grabados de parejas diversas. Una galería en Valencia las exhibió durante las fallas, y vendí 10, suficiente para un colchón financiero. Óscar celebró con una serenata privada, contigo, hasta el barro canta. Pero el éxito pinchaba burbujas, un crítico en El País escribió arte queer ingenuo, y dudé. Soy impostor. El río, eres auténtico. Eso aterra. Familiarmente, la curación avanzaba. Mi padre visitó el ático por Pascua, trayendo torrijas caseras y torpeza.
Bonito sitio, murmuró, mirando fotos nuestras en la pared. Óscar le sirvió vino, y hablaron de fútbol, el Villarreal contra el Madrid, rompiendo hielo. Mi madre, más lenta, envió un crucifijo, para protección, no juicio. Lo colgué junto a una bandera arcoíris, sinámbulo de mi fe reconstruida. Pero el caos societal estalló en verano. Durante el Festival Internacional de Cine de Valencia, Óscar insistió en ir, nos besamos en la Plaza de la Virgen, bajo la Fuente de la Virgen. Un turista grabó, viral en TikTok, beso gay en Catedral Española. Reacciones, apoyo global, pero backlash local. En Castellón, pintadas en el taller, degenerados. Paco las cubrió con arcilla fresca, que hablen. Nosotros creamos. Pero yo colapsé, ¿por qué no nos dejan en paz? Óscar me llevó a la playa del Torreón al alba, desnudos en dunas, haciendo el amor con olas como testigos. Porque temen nuestra luz, jadeó, y en su clímax, grité liberación. Post eso, el precio se cobró. Óscar tuvo un accidente menor en moto, un desliz en la N232, costillas magulladas. En el hospital, sosteniendo su mano, juré, no te pierdo. Su recuperación fue mi vigilancia, sopas de caldo, lecturas de Lorca en voz alta. Emergió más fuerte, componiendo heridas doradas, temas sobre cicatrices que brillan. Mi propia recaída vino en agosto, calor sofocante. Una carta de Laura, casada, embarazada, feliz. Alegría por ella, pero envidia punzante, ¿tendremos hijos? Óscar, pragmático, adopción, vientres de alquiler. ¿O solo nosotros? Discutimos, voces altas en la cocina, platos chocando. No puedo ser solo tu sombra. Grité. Él se acercó, besándome hasta callarme, eres mi sol. Hicimos las paces en el suelo, lento y tierno, reconectando fibras. El otoño trajo estabilidad. Expuse en Madrid, espejos rotos, sala llena de compradores que veían en mis piezas sus luchas. Vendí todo, regresando con cheques y confianza. Óscar tocó en un concierto benéfico por derechos LGTB en el Auditorio de Castellón, su voz ronca dedicando canciones a mi musa de arcilla. El público rugió, y en backstage, nos amamos contra espejos, reflejos infinitos de nosotros. Pero el verdadero clímax interno fue una carta a mi yo pasado. En la habitación secreta, ahora un santuario con velas y Polaroids, escribí, perdóname por negarte. Ahora, vive. La quemé, cenizas al viento del balcón, y sentí alas brotar. El invierno cerró el ciclo con nieve inusual en las sierras, Castellón envuelta en un manto blanco que amortiguaba ruidos y dolores. Óscar y yo celebramos Nochevieja en la playa del Pinar, botella de cava contra pechos, brindando por ojos abiertos para siempre. El año nuevo trajo promesas, él grabando su primer disco, yo abriendo un estudio propio en el casco antiguo, arcilla libre, clases para jóvenes queer moldeando identidades. La curación familiar culminó en Navidad. En Borriana, la mesa familiar incluyó a Óscar como el yerno. Mi padre talló un Belén con figuras inclusivas, dos pastores besándose, mi madre sirvió turrón con bendiciones. Risas genuinas, aunque con silencios residuales. El tiempo cura grietas, dijo mi padre, palmeando mi espalda. Socialmente, el Club Aliados creció, organicé talleres de arte en el parque, niños dibujando banderas con crayones. Un adolescente, huyendo de padres homófobos, encontró refugio en nuestro ático, gracias por ser visibles. Óscar le enseñó guitarra, yo cerámica, se fue meses después, alas fortalecidas. Pero el TRGA llegó sutil. El vendedor del mercado, arrepentido tras un escándalo propio, hijo gay expulsado, me pidió perdón en la fila de langostinos, fui idiota. Asentí, sin rencor, el odio se disuelve en empatía. Mi ex jefe, jubilado, envió una nota, error mío. ¿Suerte? No respondí, el pasado es arcilla seca. Internamente, la paz era cotidiana, mañanas de café compartido, discutiendo noticias y leyes trans en España, avances en Valencia. Sexo evolucionó a rituales profundos, masajes con aceites esenciales, explorando próstatas con dedos pacientes, orgasmos que eran meditaciones. Te amo en lo roto, susurraba él, y yo, completo. El Uca Otrao fue un viaje a Valencia, su ciudad natal. Caminamos por el Turia,
jardines donde él creció reprimido. Visitamos su familia, madre abrazos, padre distante pero presente. Has encontrado hogar, dijo ella, y lloramos en el Rusafa, barrio bohemio de grafitis queer. De vuelta, plantamos el limonero, frutos verdes prometiendo. En primavera, cosechamos los primeros, jugo ácido como vida, dulce con esfuerzo. El Cate Tupdeam, bajo el sol de junio en Castellón, Óscar y yo bailamos en la habitación secreta, cuerpos cansados pero vivos, música de Sabina flotando. ¿Valió la pena?, pregunta él. Sonrío, besándolo, cada grieta. Y en el espejo, veo no un hombre roto, sino uno forjado en fuego libre, amado, inolvidable. ¿Y tú, lector, cerrarías los ojos o los abrirías de par en par?